Hola chicos, hoy vamos a aprender una cosa muy chula que es mitad música, mitad pintura. ¡Hola! Pero que no tenéis que salir todavía. Y ahora, ¿qué es la sinestesia, pintor? La sinestesia es cuando un color te recuerda a un sonido. Por ejemplo, el rojo. Oh. El rojo es acción, es aventura. ¿Y cómo sonaría el rojo? Luego tendríamos el naranja. ¿Qué sonido tiene el naranja? Más agudo, es más agudo. Así suena el naranja. Y por último, el azul. El azul suena futurista, suena tecnológico, como un ordenador. ¿Y entonces cómo sonaría el blanco? El blanco es silencio, es nada. Ah, bueno, pues nada. Venga chicos, poned música en casa y a ver qué colores os salen. Vais cambiando la música y vais cambiando de colores. Es muy divertido. Mira, así empecé yo y acabas poniendo en Manhattan. Y se le ha quedado pelazo. Alimenta tu imaginación con Sandra Pelusa en Disney Channel.